Tá fágla éiriide agus is mai le ná bíon siad san nefar Uatha an ngéalaigh cé go mbíonn siad san nefar iolra a méarla siosart ar shampla agus sin. Arlis ra chuideas dotha gur sin a fáthbhfuil se san iolra sa bhéarla ach an ngéalaigh is rud amháin atá an siosart. Má chuirdaíonn tú tong san ochlar tá fiche focail géalaige ar seo maide briste an legan atágam agus iad a lig bíonn siad tá siad sa Uatha san Uatha agus níos san iolra. An rud seo tá seo canúnach stáithe tá ghlacu leis an nefar iolra a go dúráid has a tír a go deola bíonn si sa nefar Uatha de ra bríiste agus bríistí tan tú seo le cheala. Léalán fásta sa bhéir leidir hystéir an sa éalaigh nílanach staire a bháin. So cyfad na foclaí atá a bhí san iolra an sa bhéarla ach san Uatha sa éalaigh.